Olá, pessoal, seja bem-vindo à primeira edição de evento Tarrafal Beach Sport, que é um evento realizado pelo grupo Eco Dreams, vindo de França, na onde que a ideia é de promove desporto, impulsiona turismo, promove saúde e bem-estar de nossa comunidade e também oferece oportunidades para o surgimento de novos talentos desportivos na Tarrafal. Esse evento já está a correr desde dia 22, na onde que está termina até dia 27, com um gala desportivo e também um desfile de moda para mulheres de 40 a mais. Então, no tem ali promotores ali conosco, que é Niki, Gracilino e Zé, que é rapazes de teu força que está ali junto conosco. Também nunca pude esquecer de agradecer alguns parceiros para aquela atividade ali tem saído de boa qualidade. Não agradecer para Impar, Cita, Manel de Bahia Verde, Câmara de Praia, e KPMV BAT, Lam Lam, SIC, Cabo Verde e produções de cereais. Não te agradeço também Bonatura, Cabungo, RTC, S Reative. Não te agradeço também Delta Cultura, não te agradeço também para Brabo Production e Tarrafal Artesanal. Então, na nosso lado ali não tem ali um colega de desporto, não de que também faz uma breve apresentação, ele está falando seu nome e também ele também falando que modalidade que está pratica nesse momento. Já, boa tarde. Meu nome é Jenny Limena. Eu pratico handebol há 24 anos. Gosto de como treinador de handebol. O que levou a impulsiona a prática de desporto? Mora que começa, Jenny? Mim começa a dar pequenote, mamãe de já dentro da casa que ngacha. Minha tio tá jogava, então minhas irmãos mais grandes também começam a jogar. Foi lá que começa a inspirar, tá hoje e começa a bem na futebol a primeira. Depois me panha um coxa de basquete. Depois vem surgindo de bola na escola. Depois de que ele me encontra com o José Cardoso, que convidam para handebol. De lá pega handebol, e hoje ainda está lá firme ainda. Um agradecimento especial para Zé Cardoso, que foi grande treinador de atletas de handebol ali na Tarrafal. Jenny, modo que você soube do projeto Tarrafal Beach Sport? Ah, soube de, através de meus amigos que falam Gracilino, sempre fazem uma atividade de ali na Tarrafal. Aquela curiosidade, tive que perguntar o que que então tive pessoas mora cá também que é ligado a Gracilino que vem dando as informações. Me falou, não, mas tá a esse projeto para morrer, mas hoje é uma coisa que é bom para desporto, para Tarrafal. E não só para desporto, para turismo, saúde, bem-estar de nosso futuro que tá, que está ali, entende? É uma coisa que sempre hoje quem fica contente próprio, então agradeço a Gracilino com as equipas para aquele grande projeto ali e ainda espera, mas continua para mais anos próprio. Mora que está a ser boa experiência nesse projeto ali? É, essa ser mesmo top, você entende? Ali bata conhece muitas coisas, você entende? Outros amizades, bata criando novas amizades. Depois a experiência própria de moro que tu organiza algo, você entende? Está saindo ali, ainda falando, está saindo ali, mas preparado um dia para poder fazer esse evento tranquilo para morrer, então vai com muita bagagem. Você aprende a curar passo próprio, moro que tu faz, cenas assim, você mesmo contente. Na boa opinião, boa chama tem algum desporto que está a ser praticado com mais frequência ou boa chama não deve investir mais na outras modalidades também para que seja um modelo igualitário? Sobre aquela natura, não está chamando de apoiar tudo, você entende? Então, chama futebol é mais praticar, para morrer, cima da flávio é desporto rei. Mas aquela outra modalidade não tem que ter no futuro, nós nunca pode parar não só. Mora mim, o único que pode, não tá bem, você entende? Surf, vôlei, o único que alguém, o único que ainda sente direito próprio, não está lá de cabeça, para mim é desporto em si, me cria naquela e hoje ainda falamos meio desporto, mim ainda cresce trabalho próprio com o desporto, quando a gente mais sabe. A mim mesmo, ponto de contributo próprio, a gente mantém aquela alma própria para o desporto, entende? É verdade, na Tarrafal tem muitas pessoas que é atletas, tem muitos jovens que é atletas, por isso um creio perguntou qual que é a boa opinião sobre o envolvimento de atletas naquele evento ali, nesse projeto Tarrafal Beach Sport, tendo em conta que é um projeto voltado para desporto. Ya, mi ta fla pa tudu kenha ki pode pa ben, você entende? Pa nu ben mostra o que não tem de bom na Tarrafal na desporto. Não acredita, mas se não adere muito mais tchau, da fla, mas não tá sair a ganhar nos moco, você entende? Como é muita experiência, você entende? Então é muita experiência que está ali. São muito, e como ainda falou, muitos grupos com ideias novas, tá troca, tá xinda, tá dialoga, sempre tá saindo coisas positivas, entende? Então tá, tá pela que tudo alguém, bem, nós que tá pratica desporto, se crê bom que é larga muito tempo, nós bem não é nem um nem um só, a desporto na Tarrafal e a saúde de nós tudo. Ou seja, Jenissa está falando que aquele evento Lima pode ter impacto na vida de atletas ali na Tarrafal. Por isso o envolvimento de atletas também ali está a ser de sua importância, tendo em conta que está fazendo impacto na nossa vivência. E você acredita, mas desporto mas pode ser uma ferramenta para transformação social e para morrer que bate? Não, que ele é sempre certo próprio, até acaba para muda também mentalmente, você de algumas influências, você entende? Larga alguns vícios também, você. A hora que você tá, pratica desporto próprio, você está mentalmente mais leve, você entende? Por isso que me dá de tudo alguém para praticar desporto, qualquer coisa. Mesmo que fazer caminhada, qualquer coisa é bom sim para desporto. Ok, Jenny. Dando volta a tudo que esse evento ali que você realiza, então gostava de saber a opinião de Jenny, se acha que tem que ter alguma coisa na melhoria em termos de logística, de organização de desporto, mas que foi tendo em conta que não está na primeira edição, então não está naquela fase de experiência. Então gostava que Jenny a sua opinião de coisa que pode ser melhorado para que próximo vez mas não tem, para não pode ter aquela atividade ali com mais impacto. É, como eu falei, primeiro vez sempre tem falhas, tem coisas que também se melhora, você entende? Ainda não falei, que hoje ainda não sou na área de que não falei acima para acrescenta. Coisas está bem no bom caminho, por acaso, boa organização. Isso mesmo fixe próprio, uma organização mesmo engajado, tudo alguém ali com força, bem? Então, pode ser que mais para lá pode bem falar coisa que pode melhorar, você entende? Junto com o organizador, pode bem dar uma ideia de modo que não pode fazer para o próximo ano. Jenny é um atleta que está fazendo parte do Clube Graciosa. E já há muito tempo se me fala que essa pratica handebol e já forma alguns atletas, né? E tem também um grande irmão que foi um grande atleta de handebol e foi considerado o melhor atleta feminino, masculino. Jenny ainda gostava de saber qual que é o sonho, qual que é o objetivo que atinge como atleta. Qual que é o sonho? Não, como atleta não falou de meu já. De meu já como atleta, mas meu maior sonho é ser um treinador de handebol mesmo, a nível nacional e internacional. Não, como é, então já mantém que lá, mantém muito banda ainda. E me, a mim estava claro, me entará, entará, entará. Jenny, como um homem de experiência no desporto, Jenny, não sabe, mas na Tarrafal, às vezes nunca está querendo falar, mas jovens que têm estado tá aderir, tem teu atleta sim, mas que têm estado hoje teu amor tá envolve na desporto. Então, às vezes, tem jovens que às vezes têm tendência na desvia e não sabem, mas desporto às vezes te ajuda pessoas a bem num caminho mais certo possível. Ou seja, não está a falar, desporto é saúde, desporto é vida. Mas, na boa opinião, Moricuacha, naquela situação de não deve inverter para não usar desporto como ferramenta para que jovens saiam daquele lugar para bem para o lado desportivo. E depois, como não está na fim, aproveita para falar de que mensagem que você gostava de mandar para jovens como um incentivo, um apelo a nós jovens na Tarrafal, visto que Tarrafal é, não está considera como terra de desporto. Yeah, sobre aquilo que você falou é o seguinte, no, ali na Tarrafal quase porque tem aquele apoio, então acaba para muito jovem larga desporto para morrer aquele apoio, não só apoio financeiro, mas aquele moral para ter aquela pessoa para para pa insentiva-u, entende? Pa fla assim, mo bai, bu ta konsigi, bu é kapaz, entende? Kel-li na Tarrafal kuazi nu ka ta odja, pamodi senpri ta ten alguns ki ta bai ta fla si, mo larga, mo bu ka bai ma nada, bu ka sa ganha ku el, ba ta perde bu tenpu na bai. Ma mi N ta fla, no, bu ka ta perde bu tenpu, nha manu. Si bu ta akredita, si bu ta ama di faktu kel ki bu ta faze, bai ku amor, mo faze-l ku amor, pamodi nunka nunka bu ka ta sabe ki dia nen ki ora ki ta ben un algen ta txega ta fla si, nu bai, bu txiga más pa la, bu ta intende? Pur isu ki N ta fla tudu jóven, nos tudu rapaz, nu aderi a disportu, nu bai en más, nu faze kel ki nu gosta, ka nu liga algen ta fla-nu, ta tra-nu kel mural. Nu bai, nu faze, pamodi manhan pode ka ser mi, ma manhan pode ser bo, pode ser bu irmon ô bu amigu ki pode sta más pa la. N ta kridita ma inda ma ten txeu jóvens di Tarrafal ki nu ta odja más lonji inda pusível, pamodi N sta odja, já N ta fla na kel ki N ta faze andibol, mi sta odja munti minis pikinoti ta deri memu andibol ku amor, ta bai ta faze propi pamodi es ta odja ses kolega ta ba seleson nasional, nton kel kuza é inportanti, bu ta intende? Kel di es ta odja kel sena komu un insentivu, es pode ka txiga oji, ma manhan bu ta kridita ma bu ta txiga i Andibol na Tarrafal N ta fla ma sta na un nível la di riba, bu ta intende? Não só andibol. Não só andibol, N ta fla na futibol tanbe ki N ta sigi txeu, nton é rapaz jóven, kes torneiu ki sta fazedu di di zonas li, N sta odja munti jóvens propi ki ten talentus propi ki devia apostadu nel propi fortimenti, bu ta intende? Pamodi é só ku kila ki nu ta konsigi tra frutus di Tarrafal, bu ta intende? I nu ten putensial pa isu, N ta pidi tanbe tudu Tudu inprezas di Tarrafal pa pa apoia undi ki es ta pode, pa es apoia na disportu, pamodi so si nu ta konsigi ten un sosiedadi firmi, lonji di álkol ku droga. E é verdadi. E dipôs nu ten infrastruturas tanbê ki ta djuda-nu a txiga na undi ki nu krê. Nu ten jovens tanbê ku ku potensialidadi. Jenny, nu ta dispidi li si sin. Gostei bastanti di sta na bu konpanhia, bo komu nha kolega di disportu. Nu ta fika pa li, nu ta ensera nos entrevista y nu ta konta ku nhos duranti tudu es dia li ate dia 27. Sima N fla nhos, dia 27 ten gala disportivu, nhos tudu nhos ta konvidadu a partisipa. Nhos ba ta odja si nhos ta adiri, nhos free pass pa nhos partisipa na gala di disportu, undi ki nu ta ba ten disfili, sima N fla nhos, disfili di mudjeris 40 más pa nu ba mostra Ma beleza, ma ka ten idadi i padron, padron ki nu ta poi txeu vez é ka, é ka, é ka kuretu pa nu poi mudjeris ta bai konformi sosiedadi ta manda. Nton nu ten ki ta ser kel ki nos nu é. Nton nhos tudu nhos sta konvidadu i mas un bes thank you. Obrigadu Viva la. Tarrafal Beach Sport. You know.